Ada dakwaan mengatakan lebih 100,000 etnik Rohingya dijangka memasuki negara ini secara haram. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, aziya kessú beci zoruri hotá loiyóre Malaysiar hóbor loiyóre aigiyé Rohingya ókkolor. Toi zoruri hámaká onora cúruttu dóra last foijjonto fúniba, añí ki hoitó saidde yián. Ar zendilla onoráre añí hoiyúm de asé, iín Malaysiar media mazé adde endilla Rohingya awam pablik ókkolor torfóttu hoódde yián be onoráre añí hoiyúm de. Foila cúruttu ek lombor mazé hotá óilde, aziyattú dui sair din fañs din age añára tákide Malaysia decór mazé añára Rohingya koumor hókolla ham goré de endilla duwá bodda bodda activist ókkol accíl, zibá niki Mistor Nesel Wen sáb adde ar zibá niki Tungking sáb. Tará duní zon aiccé, ítararé mani ki nohó, Malaysiar mazé endilla NGO ókkolé yáto Malaysiar hókumote taráre dawot diyé buli hoó Rohingya koumor hálotor uore kessú hotábattára hoibólla. Toi íinoré babote ki ki hoiyé de nohó de already onora bout social media mazé fúinno de táibo. Yar baade añí nize yó Malaysiar Utusan Khas media zibá asé, íbar mazé leikké de íin gura bekkún buzái dilam onoráre añí zendilla hoiyé endilla. Toi yar baade ehón ehem hotá edde kiyén hoddé hoilé, hár uggúa media mazé hoiyé de onora endilla fori zano de, tará fori buijjó de táibo. Yar baade ar fúni zano de, mani ki nohó hotá buzó de, tará media mazé fúinno de táibo. Ze hóbor gán mazé niki hár uggúa media mazé dawa gorá giyé de ki, endilla aiyédde December macór cúruttu dóra dóriyoré 1 lak háñsa háñsi Rohingya ókkol hoóde Malaysia mazé gólibar asé, en hoiyóre ekkán hotá hoiyé de yián. Toi yián hotá hon thaimor mazé hoiyé de, ze thaimor mazé Nesel Wen loiyóre, Tungking loiyóre ziín interview ókkol diyé de asé, hóbor yián loiyóre milaiyóre iín hoiyé de. Toi yá ziyán niki 1 lak háñsa háñsi Rohingya ókkol Malaysia mazé aibar asé hoiyóre hoódde asé, íin ki Nesel Wen sáb ar Tungking sáb ítara nize hoi fare de, yáto ítararé Rohingya koume hoiyé de, yián de tará zane, añára honó hoi no fari. Toi lekin tará óito fare mediare hoiyé de óito fare, étolla buli media ókkolor mazé hár ekkán zagar mazé leikké de, ar ítara zubane hoiyóre hoódde hóbor ókkolor mazé onora fúnor. Toi yar baade ehón ehem mudda óilde kiyén hoddé hoilé, zibá niki Malaysiar Home Minister sáb asé, onora dekór, bekkúne sino de hotá. Toi ibá ehónor thaimor mazé ze honó zagar mazé, ze honó programor mazé, ze honó mojlisor mazé ibá zaden hoddé hoilé ehónor thaimot yiántu warauri 7 tarikóttu dóra dóriyoré, 6 tarikóttu dóra dóriyoré, warauri foittó din dahá za, fúna za, onora zetará Malaysiar hóbora hóbori follow goré de asé, ítara hoi faribá. Yáni ziín niki 1 lak háñsa háñsi Rohingya ókkol gair kanuni Malaysiar mazé gólibar asé hoiyóre, mani fothok óiye de asé, mochúr óiye de asé, yiánor babote ki hoó, en hoiyóre ibáttu bar bar Malaysiar media ókkole sual goródde dahá zar. Toi besarar torfóttu juab dibolla honó juab nái. Endilla ói giyé goi, íbar torfóttu barir mazé ki hoór en hoddé hoilé, íbaye mani barir mazé hotá hoitó sailé beci asé, añárar hotár mazé onora buzita asá no fán yián onoráre añí hoidde. Toi ze 1 lak háñsa háñsi hoóde Rohingya ókkol Malaysiar mazé gólibar dawa goijjé de asé, ekrar goijjé de asé, toi yián hoddúr sóiyi, hoddúr golti, ar hontú aiccé de, keéngorí aiccé de, yiánor uore ziín niki añárar hókumotor agency department ókkol asé de asé, tarár torfóttu tahakikat gorér. Te tahakikat gorí baade hondilla hondilla óde yián fisé hoi fariyum de. Te ehón hoi no farir, kiyólla hontú aiccé de, hondilla gorí aiccé de hotá yián endilla. Buijjó né? Yar baade ehón hotá motafe buzá zadde íbar torfóttu, mediar hoiyé de motafe, ziín niki duwá Rohingya koumor activist ókkol aiccé hoódde asé, óito fare ítarar babote hókumote uddú hoi no fare, falla sirif Malaysiar NGO ókkole hoi fare de endilla buzá zar. Añára bekkúne tháizilam de ki, ziba, ze duwá Rohingya koumor activist aiccé de asé Malaysiar mazé, ítararé hókumote specially dawot diyé de. Lekin ehón hókumotor torfóttu hoódde motafe buzá zadde ítararé NGO ókkole dawot diyé de endilla buzá zar uwá. Kiyólla en hoddé hoilé, bolke hókumote uddú hoi no fare de ki, ziín niki 1 lak háñsa háñsi Rohingya ókkol Malaysiar mazé gólibo hoi dawa goijjé de asé, yián hontú aiccé de, keéngorí aiccé de, hone hoiyé de, añára tahakikat gorír en hoór. En hoilé onora buzó. Te yar baade already onora hoi faro de hotá, añárar zibá niki Nesel Wen sáb, Tungking sábe ziín niki interview ókkol diyé de asé, íinor babote already onoráre añí buzái dilam. Te ítarar torfóttu ki hoiyé, hoiyé de éçe bútore hotá beca beci hoiyé, lekin ehem mudda mudda kúlasa hísabe hoitó sailé hokkán hotá. Ítarar torfóttu hoiyé de éçe bútore ek lombor mazé aiyédde bosórottú dóra dóriyoré Malaysia dec ziyán asé, yián óilde ASEAN dec ókkololla bóliyoré kongurusi hísabe óibo de hísabe, yáni Malaysia decór hókumotor torfóttu endilla Bormar decór hókumotor adde Mog bagire sip dibolla bóliyoré hoiyé, yáni Rohingya koumor uore zeto kisímor zulum sitom ókkol asé de, ódde asé, iínoré bondo goríbolla. Buijjó né? Yar baade Rohingya koumor uore zeto kisimor zulum sitom ókkol ódde asé, dhoilla bodhoilla genocide ókkol ódde asé, íinor mazé zendilla niki military sáñt asé, endilla Mog bagi ókkol sáñt asé, borabor hosur bonen hoiyé. Buijjó niya? Yar baade aró ki hoiyé hoddé hoilé, goto August macor mazé zin niki 300 háñse Rohingya ókkolore mari félai de asé, Mog bagi ókkole zalimi hámla gorí ore Rohingya ókkol Mongdur doijjar háñsar mazé tíyai accíl de, mani Bangladesh faraibólla. Íinor babote hoiyé en hoiyére already hoilde asé, íin onorare añí buzái dilam. Yar baade Mog bagi zalem ókkol zin niki asé, ítarar torfóttu hoilde ki, ítara ítarar koumor hókolla lorái gorér. Yar age hoilde dhoilla, lekin ehón gorédde arek dhoilla. Yáni, yar age zeén hoilde asé, ze hotát hoilde asé, yían no gorér, yáni Rohingya koumor uore zulum sitom ókkol gorér, Rohingya koumore mojbur gorér, ze tará niki nizor dec sári, fara sári ore oinno decót zaibolla goi. Te Rohingya koumor bútore ze tará niki thiañ foicá asé de asé, ítara mani thiañ foicá diyóre oinno decór mazé zargói. Yar baade zin niki thiañ foicá nái de asé, ítara bolazuri mani ki nohó decór mazé zindigi guzara forer, ar kessúttu bolazuri Mog bagit gola forer, íin tin ó hoiyé de asé. Buijjó niya? Yar baade aró ehón yían ó hoiyé de ki, Rohingya koum zin niki asé de asé, ítara yáni ehónor thaimor mazé Indonesia dec ziyán asé de asé, yíanore monzil moksus banaiyé, yáni Rohingya koume monzil banaiyé, Bormáttu, Bangladecóttu sidá Indonesia za. Te Indonesiattu mani ki nohó ki ki bahana ókkol onora dede hoi faro, íinor babote hoiyé, yar baade dec íinottú dhákor decor mazé asanor sáte guli fare en hoiyé. Te yáni Bormar mazé zin niki hálot ókkol ehón soledde asé, íinore zodi bondo no gorédde hoddé hoilé Rohingya koum endilla át táibo, endilla eriya hotáttu buzá zadde. Lekin ehón ehem hotá hoddé hoilé kiyán hoilé Rohingya koume hoódde eriya. Te onora ziyán niki hotá hoiyé de asé, beci cúndor hotá, lekin hotá íin already barbar Malaysiar media ókkol already hoi félai de, beci barbar asé. Tuáñra interview dibar age Malaysiar NGO ókkolore already mesalor toror uore goto August macor 5-6 tarikká zin niki Rohingya koumore maijjé de asé, 300 háñse asé, íinore video sáñte Malaysiar mediar mazé yá hoil felail de asé Malaysiar media ókkole. Yar baade Rohingya koumor uore zeto kisimor zulum sitom ókkol de asé dhoilla bodhoilla, íinor babote already Bangladecor media ókkole dhoilla bodhoilla lekké den tuloiyóre Malaysiar media ókkole yar age already lekí félai de asé. Íin furana hotá hoto hoito sailé dhikattu. Yar baade yó furana hotá hoilé yó lekin zulum ziyán asé de asé íin dhoilla óibo. Te onora Rohingya koumor hókolla zehón duniyare buzor, te yían ó hoódde yían honó hóraf no, cúndor hotá. Lekin ehón ehem hotá óilde kiyán hoddé hoilé onorattu huá hoitó de endilla, yá Rohingya koume hoódde yían onorare añí hoóidde. Rohingya koumor WhatsApp group or mazé, yar baade Malaysiar mazé beci beci Rohingya koumolla báfa sinta gorédde manúic beci asé. Ítara hoódde yían hoódde yá. Yáni onorattu huá hoitó de endilla. Bormar mazé zin niki ehón Rohingya koumor hálot soledde asé, ek dhikattu military zulum gorér, ar ek dhikattu Moge zulum gorér. Étolla bóliyoré tuáñrattu yíanore foron ruka foribó, no rukó den hoddé hoilé, sim no do den hoddé hoilé, zin niki manúic át asé de asé Rohingya ókkol barbar Malaysiat, Indonesia, ikká ikká, íin át tákibo. Bec bec át tákibo, ekka gorí hoi faittá de, lekin eçe uggúa lak bazai diyóre hoiyé hoódde yá, yían beci betailla óiye. Kiyólla hoódde hoilé, añára eçe zeddún Malaysiar mazé Rohingya ókkole hoódde asé ere, ítarar hotá hoóidde onorare añí. Onora hon zindigi goródde, bosóti goródde oinno decór mazé, onora ze decót asó eriya, Malaysiar hálot hondilla no zano, Malaysiar Rohingya koume solasol hondilla gorí goródde, ham horos hondilla gorí goródde, nela gola hondilla gorí goródde, ar Rohingya koumor bútore gom hóraf hondilla asé de, ar Malaysia decór mazé Rohingya koumor ziyán image asé, buijjó né, nam bodnam hoói diyóre añárar hotár mazé hondilla de yían onora hoi no faro. Yáni already Rohingya koumor nam eddok public or bútore foñsi giyé goi Rohingya koumor nam. Te zibá niki, mani 1 lak tuáñra bazai diyóre hoiyé de asé, yíanor zoriya kessú maincóttu yían sáf bic ói giyé goi, already Malaysiar mazé asé de, íinoré dó ítara zari no farer, aró 1 lak aiyér en hoddé hoilé, buijjó niya? Te Malaysiar media ókkole hoór, eçé maincé fúner ó, fori zane de ítara fori buzér ó, buijjó né? Te íba bic ói giyé goi 1 lak. Yar baade arekkán hotá óilde already Malaysiar mazé yar age millionor uore Cina ókkol accíl hoódde. Cina ókkole íinor bútore no neilé, millionor uore Cina ókkol táki giyé goi dec yíanor mazé. Buijjó né? Te ítarar babote yó dhoilla bodhoilla target gorí ore hókumotore, mani edecitta maincór bútore kessú maincé eriya ítarar zin opposition party ókkol asé, ítarar torfóttu íinore barbar hoódde asé, añí ehón politics ikká no zair. Te ikká hodún, ikká hodún dhoilla bodhoilla miyaiyóre mani ki nohó, ehón zibá niki Home Minister Hamza, zibá niki Home Minister ki asé, Ismail Nasution sáb asé, te íbare mani ki nohó, media ókkole dhoilla bodhoilla ókkole barbar íbattu sual gorer uwa. Toi yar baade onoráttu aró kessú iín ó hoó foittó de ki, ziín niki onorá hoiyé de asé, iín baade yó Malaysiar mazé becá becí Rohingya ókkol ziyólor mazé asé, becá becí deri fonjottor. Buijjó niya? Ítararé nelaibar babote onoráttu hotá hoó foittó. Ítararé nelaiyóre zodi Malaysiar mazé rakí no fare den hoilé, mone hoilé oinno ekkán tesara decór mazé ítararé mani ki no hoó, third country mazé de feçók, honó osubida nái. Toi iínor babote mani onoráttu hotá hoó foittó en hoór. Yar baade ar Rohingya koumor bútore becá becí Rohingya ókkol Malaysiat aiccé de bicí furan ói giyé goi. Endilla hoitó sailé beçáttu card asé, beçittú card nái, fuaindóttu card nái. Buijjó niya? Toi nela gola gorí no farer, ocúk óile ítara dabai ocúd gorí no farer. Dóilla boróilla zeto kisimor mosola ókkol asé eriya. Yar baade aró kessú single manúic ó asé, family no táile ezzoinna aiccé, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór ói giyé, honó card tard no far. Buijjó né? Iínor babote onoráttu mani ki no hoó, hoó foittó de. Toi kiyólla hoódde hoilé Rohingya koume hoódde onorá zehón Rohingya koumolla awaz tulór bóli hoór, Malaysiar Rohingya koumolla. Te hísafe Rohingya koume ziyán saá de asé, yían onoráttu hoó foittó. Toi lekin iín onorá ekkán uddá hoiyó de nái. Toi already ziín hoiyó de asé, iín already yar age Malaysiar mazé bar bar, bout bar hoi félai de asé, Malaysiar media ókkolor mazé bar bar. Toi hoiyá hotáre dubara onorá hoiyó de. Lekin ziín ehem zoruri asé de iín no hoó. Toi yar baade ar onorá Malaysiat aiyór, ikká uikká aiyór, Rohingya koumor onorá murubbi bóli hoór. Hotá ze honó kessú hotá hoibar age Rohingya koumottú kessú fusá tusá no goríyore, Rohingya koume ki saádde no saádde iín mani fusár tahkikat no goríyore, onoráttu mone hoódde endilla hoiyóre zorgói, ziínor zoriya Rohingya koumolla bóliyore faidattú aró gunári bicí ór, namottú aró bodnam bicí ór. Buijjó niya? Ehón ehem, ehón topic goinné de kiyán hoddé hoilé social mediar mazé toltoladde. Zibá niki eggúa 1 lak Rohingya Malaysiar mazé gólibar asé, en hoiyóre hotá hoódde asé. Cúruttu onoráre aññí ekkán audio clip fúnaiyí, last, mani ki no hoó, morotfuaindór abasot. Onoráre aññí maiyafuaindór abasot fúnai. Kerajaan akan meneliti kesahihan maklumat berhubung dakwaan kononnya 100,000 etnik Rohingya akan memasuki negara ini secara haram. Te fori zano de ítara fori buijjó, fúni zano de ítara fúniyóre buzór. Iín aññí nize hoóidde no, Malaysiar media ókkole, bicí media ókkole hoór, hár uggúa mediar clip hon onorá eçé aní diya no forer. Ekkán fúnile ze, diyan fúnile ze, doccán fúnile, buijjó niya, behazar tuáñra time fúnai fúrai zaibói de, tále edgún aññí onoráre no fúnai dibo. Te ehón topic yiánor zoriya beca beci gorom ói giyé goi de dahá zar Malaysiar mazé. Hás gorí añárar ze niki murubbi sáb ókkol asó, faille koumoré bálai gorí no faille burai no goríba, yián request gorí Rohingya ókkole.